Halleluiah. Halleluiah. Tu-in ah hun khat lai tuma kum 30 lai-a zingvai ka hawmpih upate, naseppihte, hih lai-a upapa mahmah zong nunga kong pai in om in tut hong na paisan khin in ah, na ka seppihsa tampi takte in ah Pa kiangah hong paisan khin hi. Ahi hangin Pasian in ah tu-in ah a tate uh, a tute uh tawh Pasian na a semkhawm thei in ah hong omsak ahih manin tua Pasian in minthanna pahtawina tang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Hih khawng le gamdangah khangnote tawh ka kimuh ciangun ah, sia kei tua khua pan ing ci-in ah hong kimeihset uh hi. Aw, kei hong pai tua kum hi ven, nang na thei hia ka cih leh, aw sia, kei suang nai lo a ci vive tampi om hi. Tua hi in ah a khangkhangin Pasian hong zat pen ka lungdam mahmah. Pasian nasepna sungah zong, Zogam i khanlawhna pi thum vei a lapkha in Pasian hong koih in ah, a masa penpen bel, 47 kuma lap lo in tua pen khuang ciang maw, pawlpi kikhenna, Zomite kisiatcilna, satawm sivuai ah khuang tuma, lenkhop la dan sa diaidiai hi in, tua banga diang saisai zong hi lo. I kipatcilna a i pute a na khauh pai dan aina, khuang sat keuhkeuh a, thisen lu, thisen lu, thing cross cungah luang khan a cih bekbek pen kihawlkhia hi mawk ahi ve. A khuang biakinn sungah sat lo ding ci-in ah, sia khat bangin ah mandat sungah khuang sui bau kei ci mawk ahi ve. Tua pen a pawi a sivuai man nai lo a nipi nitak teh kikhenna piang in ah, seidei nuam teng biakinn ah kituam khop, seidei nuam lo teng mandat ah a pawi bawl suak. Zomite khanlawh masak pen tua ken lap lo maw. Tua ken lap lo in ah 78 Sia Kham Bawite Pasian hong zang a i Zogam khanlawhpi pen lap in ah naupang ka hih lai uh hi. Tua hi in ah tua banga dian saisaite nai lo tua lai in zong, hong gum Topa mual hong suak hi en ve un ci letlet khawng hi in ah. Tua hun zong a ka neu lai hi in ah kikhopnate a va kihel in a nuamsa, tua video nasep khua sem ding man zong Pasian in hong deih hiam ah, drama lah ciang khawngin naupang ta zo sawng a, tua lai in ah, pawi khawng ciangin ah na kizang ka neu lai in maw. Tua bangin ah, khanlawhna pi, nambat khatna kha hualpi a ka ciapteh hi. A masa pen bel, a kha taktakin i gambup hong hual loin hua ciau dung to. Tua a khuang tuma la sa litlit ciangin kamtuam pau a bang cihte zong om nai lo. 78 ciangin ah, na pianthak loh phamawh Jesu bek cih pen suangpi tung khempeuh mun khempeuh ah a kigelh hi in ah, Jesu bek hi, gupna hong pia, i gamtat pha tawh gupna kingah zo lo hi. Tua nakpi takin kitangko in ah, tua taka i siate tun, tu laitaka Zomite sunga, EBC sungah, AG sungah, Tuiphum sungah, tu laitaka kum 60 gualgual a pha i sia zahtak khempeuh pen tua 70 le cih pianthakna tan 8 le tan 10 kikal a kah laitak uh a a na piangthakte hi mawk ahi ve. Tun i zahtak mahmah siate maw. Sia Go Nang bang, Agape ah, tun ah Kawl ah vision a nei pen hi in a biakinn uh hoih mahmah ka cih uh leh mega church khat kipan ding ci-in biakinn a golzaw khat a lamtun a kipan kik uh hi in ah, vision zong a nei pen amah bang lantaze damiah ngiat hi in ah, tua pan a kikhel ngiat pa hi in ah, tua khanlawhna hual masa in a hual khak mana tun i sia zahtak mahmahte hong suak uh hi. Sia Mung Tawngte a kipan in ah, sia tampi tak a vekin ah sia Doctor Khualte a kipan gen khin zo kei ni. In, tua in ah nakpi takin ah hong hual in ah, tua lai in pen, kamtuam pau khawng pen, hong pianpian, hong tung keuhkeuh mate, tua, hong guah bang hi leh hong phin ci ding hi. Tua tawh khanlawhna lianpi khat a diakin mawhna nusia in Jesu kiang zuan gupkhiatna aina salvation lian kinak gen hi. Tua panin hong pai toto in ah 1990 kim pawl ciangin bel ko pawl a kikhel pawl zong hi in ah a sem pawl ahi dingin zong, Pasian in ah thupha hong pia in ah dena i siapa thungetna pen ka phawk tampi om hi. A kha hualpi in a hual a hong hual hi ziau ahih cianga, ei gensiam hang zong hi lo, ei hahkat hang zong hi lo. Topa in ah ko siamna ka sak khak ding uh zong deih lo ahih tak cianga, muallum bangah ni sagih crusade kibawl pen khatvei bekbek hun hong zangsak ahi ve. Tua zong thugen lo a ka ciah liang ding, Khristian nuntak nading uh vaikhak nuam ka hih cia, nipi ni zinga seidei la sa lo in ah, "Cedamen ne pe khat sung," khawng ka cihpih cianga thu kigen thei pan. Tua hi kei le crusade kipat nitak lian a kipan tua banga praise and worship kibawl a, mi a lam laitaka kha kibuah, mi khempeuh puk kap, tuate hong khanlawh kik tak cianga zan 12 nai 1 bang hi ta ih cia, sermon ding cih bang thei lo. Tua sunga mite piangthak kamtuam pau ni sagih thu kigen ngiat lo a khanlawhna piang. I gam leitang ngiat ah a khanlawhna pen a pian a na piang hi ngiat. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi in ah tun bel i praise and worship la ding khawng hoihtak rehearsal bawl in ah sinkhol thei hi ve. Tua hun lai-a sinkhol cih bang zong kingah lo. Hih khuate khanlawhna mahmah la khat pen ko zong hih lai i sakte mi kap kei in ahi zong, hih lai i sakte mi khempeuh seidei kei ahih teh ci in ah, khua khat pan khua khat a tua late keng kai ve ua. Hih khuate khanlawhna la peuhmah pen a pa amate'n na awlmawh lo. Tua ta ding a tuam khat Pasian in koih ahi ve. Tua ciangah lepkholh cih bang limlim zong bangmah kingah lo. Hih mawk ahi ve. Kha Siangtho in ama mun tek a dinga na a koih ngiat hi in ah, tua hun lai in ah, na lamdang zong tampi piang maw. Tuimang pan bang i siapa khat zong om in ah, Nu Hau Khan Zen. Tua nu pen bang a biakinn ah kipuak hiam cih leh, ama ma a kha thum a kawng nuaisiah zaw Hau Man, tu in ah inn hoihpi khat na nei, pasal nei, ta hon khat nei in ah, ka paite hong kai tantan kei ve, hong ngai mahmah cia inn uah. Tua hi in, tua nu pen a nau pan kiukeu lai hi in ah, Tuimang pai, kawng nuaisiah zaw khat om in naupang khat thu ngetsak hen ci, va pai thu va ngen. Topa'n dam ding ci lian. Ahi a thumvei thu ka nget khit uh teh, ka paipihte pai thei lo. A cia, ka lawmte lungkia ta in ah ciah, kei zong ciah sangkil tung phei. Topa'n dam a cihsa bang a dam lo hiam? Ama sungah upna kisam hi zaw ding hi ci. Kileh ki. Hau Man aw. Kei kiangah Topa'n dam hi ci hi. Nang um lo na hih ciangah, pai ngam lo na hih ciang pai thei lo hi teh. Pai in ci in ah, a khut tegel a man in ah, kamtuam pau in inn sungah ka paipih leh hong pai thei. Ka lawmte hong lut kik, lungdam ko. Tua ni-a damkang cih bang om lo hi mawk ahi, Kha Siangtho in a damsak bang lak cia. A nitakte biakinn a teci pang hi mawk ahi ve. Kei Pasian in ah kawng nuaisiah zaw kim lai hong damsak hi cih Hau Man in teci pang kha thum khawng ci ama a zawt pen. A tua thu Nu Hau Khan Zen in a zak ciang mah kum 10 a lumcip khat, biakinn ah kizawngsak, biakinn ah kipualian hi, a maigual ah kikoih. Thu ngetsak dam thei lo, ni nih bang hi khin dam lo. Ni thumna te bel na ciah mai le kihut tai ve, Pasian mite zong maizum nuam lo hi cia, na tu lillel den kei. Ka dam mateng ciah lo dih maw, ka upna zong khauh ahi ve. Tua le nitak khat Pasian phatna khawng a thupi dan. Pasian kiphat kisei dei ziahziah. Mi lam ziahziah. Amah pen ding thei lo maw ka cia hong kap ahi ve. Nakpi taka, Topa aw, kei zong nang mite bangin ah lamin diangin nang phat nuam ing ci hong kap zeza. A pulpit uh pen hih tan banga a kidal phei suak hi in a mai pen. A nawl tuakah pai nading kah lei om. Tua le Topan tuaksuk inla phong in damsak ding hi ing ci-in ah, mi mai hi mawk a ciang dam kei leh lem lo ding te ci-in tuak nuam lo. Mitsi la sa teitei. Nih vei sawlna hong tung tuak lo. A thum vei sawlna pen khauh lua cia kah lei step te kitawn man nawn lo. Hih a mai-a kidalna kan in ah lengsuk a mai tu lian. Tua bang khuangkhuang hi lo ka ve tua lai-ah pen. Pulpit a kamna le tai kimawl mah bang lian hi in a kileng zelzel hi in ah. Tua lengsuk a mai tu. Nazareth Jesu min tawh ding inla Topa phat in ci. phongto. A ding pen tuni dong a ding suak tu dong dam lai ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. I gam ah tua Kha hualpi in a hual cih takin ah hong hual in ah, tua Kha Siangtho pen ki-itna kha ahih lam bekbek zong Topa in hong gensak in, ka tentan uh pen na pastor-te uh it ding. Tua Christian life pen a dihkah tentanpi ah gamtat hoih na neih loh phamawh, na siate na it loh phamawh, siate tungah love gift a pia ngei teng khutlam cin tuma kum 20 khawng lai-a khutlam kuamah om lo. Crusade ka i kipat cil lai-in siate love gift piak cih limlim a thei a kithei lo. Hi lel, a khasum zah tawh a lungkim ding, a kham keh lo a khaw ding cih dahna a kituat lel hi. In, tua ahih manin siate khasum khan nading le ka crusade bawlna uh tampi ah zong a pastor ta ding dong pah, nidangte na zop ding uh ci-in ah pastor ta ding sumpi kidong tampipi kingah ahi ve. Amau zong Pasian itna a theihte tua hi-in ah, i Zogam pen Kha Siangtho in tua ki-itna khaici tawh hong pantahsak, piangthak peuhmah a thuak ding. Kei zong tu dong tuiphum a om thei ka hih leh no bang hanga om thei lo ding. Ei a thuak ding hi hang ci, a thuak ding ngiat tawh, tua tawh tentan kipia. Khanlawhna deihtaka tuiphum sungah hong tun takte a diakin EBC AG lam pen a piangthak teng taikhia, ahih ciang 78 lai-a tua lamte pen a kihongsa nam khin, a kikhakbit pen tuiphum saih lam ahih cianga, tua tuiphum saih lamah khanlawhna lianpi hong tun takte a piangthaksa, tua doctrine a pom teng tawh tuni-in ah ZZA khawngte zong hong piang, kipawlna tuamtuam a leitung bup a min zong ka theih khit zawh loh dongin, pawlpi khat le khat kilawmtatna kipawlna, Zomi Christian Fellowship cih khawng a kipan biakna kibang lo kipawlkhopna ahi na, Khristiante tua pen nasia takin om in ah, tua i gam khanlawhna a hualpi nihna pen ko khanga Pasian in hong muhsak pen a kha tawh gupna bukim a vekang pia ngiat. Gupna sang ding vangam tung ding bek hi lo. Gupna sang ding vangam tung ding, leitungah zong tua thupha sang ding, a pil ding hi hang cih ngiat a kihanthawn hi. 1990 kum kimin Zomi siavuan kah om lo. Siavuan lui teng la teek ta, a khek ding a thak kuamah om lo. Ahi hang khanlawhna hong tunte i Pasian pen hauhna hi, pilna hi cih pen i gambup ah a kitangko ciangin, tun ZBCA te bangin kum sima teng 10 a piak ding uh a sikhop dedek hel zah a, kum sima siavuan a kah thei ding, awl di ngah om denden mawte, nih le thum. Tua hi-in ah Pasian in i gamah khanlawhna lianpi hong tun pen vangam i tun nang bek hi lo, lei thupha mahmah buak cih taka hong bua. Kikhelpi a kikhel. Singtang khua nidangin ka pai ciangin namsia uili khah tawh inn tung kai ve. Ka lawmnu in gospel ka tun nak leh gospel puan pen inn sungate tawh gawm nuam lo-in ah kong gei-ah tuam koih lian. Tua teng hoih taka sawp phokhia en, et ding teng en maw. Tua banga kipan zin puante zong bawngek puan kicite bekin pa dildel geuh maw. Namsia tam thei mahmah lai. Lamzang bangah khatvei namsia galtai kai ve uh a. Biakinn ah amau Lamzangte tua lan a thupina leuleu pen a pau thei lo khat tawh, a tom mi tan a pha lote pawl, tua khat tawh, a bengngong khelbai khat, tua teng thum pen piada a zang ahi ve. A khua uh khanlawhna pia tunna zong tua thupha hi inteh ci kai ve. A tua a sia inn ah tua teng giak den hi, amau na siangtho het lo ahih cianga namsia tam dan pen kigen thei lo. Biakinn ah galtai hel kai uh a, tutna zawn tungah lum. Tua bang pana kipan hi na. I Pasian pen pilna hi, hauhna hi, gualzawhna hi, cidamna hi, tua bek kitangko ahih cianga tun kum 30 hong cin taktakte pen kua khua, kua khua, khuata pen ka pai zonga blanket thak sitset hong kisilhsak ahi ve. Halleluiah. Zinpuan nei lo pawlpi cih bang Zogam om nawn lo. Mawtaw ahih kei cycle tawh nuamtakin kitung. Ka lawmpa Sia Pau Khai bang amah thugen siam phadiak se in ah, mawtaw ka neih cil uh a, zong nuamsa tuak pian hi ding ka hi ve uh a. A khua uh va ciah, vaidawnna thupi tak na kibawl in, Hong tunte bang gen se hiam cih leh, ka laisai sia do khu, i mawtawte pen khuata lama zat ding na hi zaw mawk ei. Ka khua uh vat ciah, lawmten gei na bawl hong dawn dih ta cianga mawtaw sung pan tuakkhia. Jeep tawh ka pai lai dana lu a leivui a bang ding sa, lu bang nul kha mawk ci se sen se ama thugen siam ai cia. I Zogamah khua khempeuh ah mawtaw hoihte zong a tamzaw kitung thei ta aina. Tua hi inah, i Pasian tungah pen ka lungkim cih taka kim inah, kei khanga ka vision, nidang tuma kum 30 lai-a Zogam hong pallun ding, Zogam aw cia kahla tampi ka phuahte ahi zongin Zogam a pallun nading Pasian kiangah thu ngenna ka vision-te pen kei dam sung mahmah le ka nek khak ka zat khak hun sunga Pasian in hong tunsak pen ka lungdam mahmah hi ve. Halleluiah. Tangtawng pek pana Messiah Israel ten a khangkhanga a ngakngak, a ngakngak pa tun lungdam na bawl dektak uh aina. Tua Messiah Jesu pen hong suak inah, biakinn ah a va ki-apte siampi Simeon in ap kha mawk ahih cianga, nak lungdam lua hi ta, a khangkhanga kingak pen ama angah tung mawk, aw Topa, na hehpihna ka mitin mu hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua mah bangin ka sunga Pasian in itna le veina hong guat mahmah ka mipihte i khantohna le a lawhcinna pen kei dam sunga ka mita mu dia Topa in hong koih pen ka lungdam ngiat. Kei mai-a Sia Kham Bawi zong tam kap mahmah, tam thuak mahmah, kei sang tam a thuak zaw lai pa hi. A khitui tam luang mahmah. Aman zong pawlkhat mu manin a hiangin kei muhzah mu man lo inah aman hong ciahsan baih hi. Kei a cing lo penpen amaute i khitui gah hang inah ka dam sung inah zangkha nekha, tua ka inn ka lote, ka mawtawte pen Mangkangte sum kihel ngiat lo, Zomi hong it khatate le Pasian na a sem nuamte hong piak khop sum le pai tawh a kilei. Halleluiah. Ka vanzatte na khempeuh pen gamdangte kiang pan hi lo inah ka mipihte kiang pana hong luang pen kei dam sung inah kha thupha, lei thupha zek kha ngiat ka hih maninah tua Pasian in minthanna pahtawinate tang ta hen. Tua panin hong pai toto inah tua kum 10 bang hong val to khit takteh a kha hualpi khat pen na sem nawn lo hi lo, Kha Siangtho in dynamite tawh, bom tawh ngaka phun ai ve, ko kipacil lai aina. Bom tawh pen phangsa puakkhamin tui li dimdima a nga si lel ai ve. Tua cia li khata tampipi a om khempeuh si thei aina. Khang a betna zong tua hun lai pen dynamite hi lelin thugenpa siam lo hang, lasapa a siam lo hanga a mite tunga a kha in na na sem limlim khin. Tauleng tenah hong sam, paisuk a khuakhung uah, khuazanga hong dawn, gei puan tawh kikhak. Ko Dalkhai lam pan tungsuk. Tuiphum sia khempeuh i MC meeting tawh zong kituak. Sia Do Khup hong paisuk in a ci pawl tawh, hong pai kei hen a ci pawl tawh om tua hun lai-ah. Tua cianga khuasunga piangthak tengin zong na vei pha mahmah cia, khuamual a gei bawlin hong na dawn inah puan tawh kidal cip ai cia, a sung le a puate khual le tual kuamah kimu nai lo. Bang kiza masa hiam cihleh napdik bekbek kiza hi phot ai ve. A tungte lakkap, a kuante lakkap hi pong mawk inah tua thu tua la pen a mi bang kimu nai lo. Kahna aw le napdik ging bekbek a puan pana kiza masa hi mawk ai ve. Tua hun lai pen a kha in na nak sep lua cia a mi kimu ngiat leng zong a kikap hi pong mawk ai ve. A kuan hong sat hong hua hiam thei lo kai ve. Pu Sawm Za Thang bang kilawp lua, thugen nuam zong kitam lua cia kikhel late ci pang khawl ngei lo a. Om in amah teek ta cia gim inah a kitu bia lai cia tua inn kikhop khawng pen lawmpa gim kisa ta cia guai, no a te ci pang kikhelkhel mawk leuteh ko na lum ding kai keu le bang ci dih hi a ci ta. Amah kha in na sem lua cia, pute khat in tua kammal a pau lian bekbek pen a kikhawm khempeuh kap hi ta vei lua. Vekpi a kap mawk kai cianga aman a khamangthang vei lama na la loin a kah ne a tuat lel dan hi inah. Bah, lawmpan a kapte nin a tanute khawng i pai ciangah a lasa vuak nop thei lo himhim ci lel. A vuak nop lama la. Tua hun lai pen vuak nop hun maw? Vuak nop hun hi. Tun pen dynamite tawh kap hun khat hong bei in, dena siapa thunget pen tua dynamite hun i nget kik kul aina. Tu laitak ka nasep ziate uh ken a hual thumna ciamteh ing inah tua hong tung pen maw? Khangnote Pasian in a zat hun. Evangelist khempeuh naupang cikcik vive ahi ve. Pasian in khangnote a zat hun laitak hi in, a ci uh zong dam lel aih teh, hahkat lel hen zong ci hiam ah, tu laitakah pen a tua banga nidang lai dana sermon om lo zena khanlawhnate pawl pen tu hunte haksa. Ngen tawh khuh hun hi inah, ngakuai khawnga mat hun hi in, litam i khuh mahmah leh nga tam man. System dan. Mun tama crusade i bawl mahmah leh khamangthang tam man. Amah tawmtawm a kaihkhop hi pian ta cia aina. Tua hi inah i thunget ding pen Topa Pasian Pentecost Kha Siangtho a kikhawm khempeuh in ngah ci mawk ahi ve. Tua pen i vekpi a i ki-ap, i kikhop ziaizuai lakah a ki-ap a khatang pen 100 bang i kikhopte 10 in tua ni-a khatanga kamtuam pau lo mawk ahi cia kigim mahmah ahi ve. Pentecost kha pen 120 kikhawm, 120 pau ci mawk ahi ve. Tua cianga i Zogam a dia tun thungente na phawk ding pen Topa Pentecost khanlawhna ka minam tung uh hong pia in ci ding. Halleluiah. Halleluiah. Tua i thunget ding pen tua hi inah, Topa hangin khang thum bang a lapto a Pasian inah hong omsak pen nakpi takinah ka lungdamna hi. Tua ding mah zong Topan deih hi mawk dei ve. Na thulu zong hoih mahmah hi ve. Aina Topan a tua ding deih hi ngiat ahih maninah nakpi takinah i lungdam. Tua hi inah khanlawhna gah a nete vive. A piangthak lote nangawnin ne. Bang hang hiam cihleh Elijah khat bekbek in Pasian muanna tawh thu ngen inah kum thum le lang keu lo peuhmah cianga Pasian kiangah khat bekbek in thu a nget leh guah zu sukin Elijah tung bekah zu lo mawk inah, a Elijah bang a that nuam keite tungah zong zu mawk ahih cianga gam sungah Pasian mizat khat a kician khat neih ziau in pen minam bup ading thupha luang ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih maninah a sei dei lo khempeuh, a kapkap se lo khempeuh nangawn, zu nenete nangawnin i gam khangto ahih ciang zu lim ne ahih cianga kha thupha mah a ngah uh ahi ve. Nidang hileh i huan tawm zuhang bek a kine di ve. Tuna pa a um lote tung nangawnah kha thupha luang, hehpihna luang, sum le pai zek ziahziah kha, zu bang a lim theithei dawn kha. A tua zong thungen ngente thungetna khat hi mawk ahi. A um tawh, a um lo tawh, a um khat hangin hehpihna kingah hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Thu i gen sang teci pangpang leng noptuak zaw mah i sa ve maw? Langzangte bang zam lai na ua, khut lam sin ua khat mu ngel veng aw. Hon khat mam lai tham uh ci, na khe dih uh. Tang nop tuak uh cin. Langzang thu khat hong gen ding ka ve. Sia Khup San hiang si mate. Sia Khup San. Malaysia si. Na thei kha man uh na. Tua pate pawl in hong zuih lai hi na. Tua le, zana, kei le Sia Khen pen lupna tungah lup. A nuai-ah Sia Khen naupa Sia Khup, Mandalay siapa Sia Kham Sian Khupte. Tuate, tua Kim Sante le ka team pasal teng lup. Tua lai-ah pen kei gim lua mahmah, an ne zo ngei lo ka cianga. Topa na ka nasempa pen gim lua inah, lata ning. Ci ahi ve. Ka lawmpa Sia Khen kiangah hopih den. Tua ciangah ka lawmten pen Kei ka sih ding lau cih taka lau. Tua bekbek a lungsim uh a maih cia hong giahpih tinten thu ngetsak den. Tua le zan khat khupsan zun tha dinga kong va hong va pusuak. Zun a thak leh hua biakinn lam pan, biakinn khang lampi pana a vom lillil khat pai ama lam naih tetek ahih cia lau in hong tai, gospel pipi zong meidawi sang. Numei vai zizi a tai leh zong a kong kalh kik buang lei ding hi na, kong khak ngam lo a tai suak. Tua le ko ihmu ta zan hi na. Tua le thakhat a ka mai-ah a nel nemnam khat hong tu. Kai cih le nel nemnam kei cia gul khat bang khat hong pai tam cih na, kaikhian thakhat a kei toto. Nungak khat ka kiangah hong lupna hi lian. Tua le ka lupna tungah hong lup lian le kongko mawk ahi ve. Lamdang ka sak maw, kongko cip lian, tang thei nawn lo. Tua le Khupsan in zong phawk sia, Khamsian Khup in zong phawk a cia hong tho, kei zong lupna pan tuak khia in ah tua numei pen siansuah thu ngen. A pa ma Sia Khen ihmu lai a man phawk lo. Tua le siansuah in awng gawp ka ciang ua thakhat a lawmpan phawk lian. Mei om cih bang hi lo tu lai dan a, a khuamial lakpiak ciang a. Tua le Topa la Sia Do Khup gim lua la ta ning ci ama tungah tam vei pia hawl pia cia a kianga pen kibuaipih ta cia lawmpan kei a si hong sa lian. Nak dah luai cianga a lungtang pam leng a kingah lai khak le ci thakhat hang tho in ah deihtaka a lungtang pam mek ziahziah. Tua le kei om tawh kibang sa pha lo hi dih ven. Koi sin uh na dan mei uh bang a hia, kua hia le ci. A zana pen a nui khat zong om lo hi leuleu. Kuamah nui lo. A zingsangte a bang dia dan meng nawh kan site a koi teng mek kha na ia ka tangvalte in ciai cianga tuate nui pan. Lawmpan Sia Do Khup si sa lian a cia a na lo taka a om nen ziahziah mawk in. Tua pen denai cih dana kha kibuakpi aih cianga ka kianga hong lup lian pen dam mawk ahi ve. Ka pai kik uh teh an hong huan an pia pawla tavuan cia ahi ve. Halleluiah. Ai, gengen leng zan hak kha ni guai. Tuni ang kikhawm kha teng a hampha hi ve maw? Tua bang peuhmah pulpit ah kigen ngei lo thu kha. Ahi le, i Topan deih hi cih i thulu sim dih ni. Mate lian 21, a neu 1 pan 3 ciang sim ni. Jerusalem khuanai Bethphage khua a om Olive mual tung a tun uh ciangin Jesu in a nungzuite nih masawl a, mai-ah a om khua va pai un. Na tun ciangun lanu takhau kikhih na mu ding uh hi. Hong sut un, langkai un. Mi khatpeuh in hong paupih leh Topan deih hi ci leucin hong paisak pah ding hi, ci-in a vaikhak hi. I pulak Topa kammal i tan ciat ah Topan thupha hong pia hen. Thu ngen ni. Topa, tuni-in ah nangma itna thu le nangma deihna thu gen ding ka hih manun, hong pai mi khempeuh in a nuntakpih ngiat ding le na kumpi gam kek nadinga a zat kik theih nadingun, mikim nangmah mah in tha pia in hanthawn ta in, ci-in Jesu Khrist minin thu kong ngen hi, Pa Pasian aw. Amen. Efesa lian 5, a neu 17. Topan deih hi. Bang deih hiam tua? kikum masa phot ding hi hang. Efesa lian 5 neu 17. Tua ahih manin hai om mawk kei unla, Topa in bang a sem dingin hong deih ahi hiam, ci-in kan un. Hai om mawk kei un. Mui ciciai mawk kei un. Ci mawk ai. Hai om mawk kei unla, Topa in bang a sem dingin hong deih hiam, ci-in ah kan un. Topa in ah bangci nuntak ding, bang sem ding hong deih hiam cih a kan tangtang dingin i thulu mah bangin ah Topa deihna a sem ngiat dingin Topa in thupha hong pia hen. Piangthakte pen hai om lo ding ci mawk ai ve. Halleluiah. Meeting khawng cia khuttum khawng lik vava lo ding ci mawk ai ve. Kum thak nai ahih cianga na kidawm un. Hai om lo ding ci mawk, piangthak Pasian tanu tapate pen. Topa in bang deih hiam, ci-in ah kan un. Topa in bang sem dinga hong deih mawk hiam, na talent uh khat ciat Topa hong piak om ahih manin ah, tua kan a a met bawl dingin Topa in thupha hong pia hen. Tun, tua ka khui pen, i hawm ding pen, a sagih veina hi-in ah ka lungdam hi. Ka hat lai-in ka talent nam khat ahi hi. A nu Pi Ngia tawh kisai Pasian in sagih dong hong tutpih pen ka lungdam mahmah. Baih lo hih video zaih pen zan hah det a kul pian hi-in ah, tun pen ngam nawn lo mawk kai ve. Tua Pasian in thang guata seppih ding kician khawng piak a, a ban zom dia hong sawl leh lah Topa deihna bang hi in cin. Tua ban pen ka lungsim in ngap pha nawn lo ai ve. Hai om kha-in ka talent bang teng hiam cih ngaihsun lo lelin pulpit a dinga thu ka gen nak le pha zo a ci hi leng, hauhna le khansauna laibute khawng hong piang lo ding, i video-te khawng hong piang lo ding, ka laphuahte khawng hong piang lo ding. Laphuah cih khawng zaw a baih hi lo ai ve. Zan a ka ei gua khawng kap simsim a tuam om det a kul hi-in ah, tua khawng hun a piak mahmah kul hi-in, la dawng khat i ngah nang baih lo. Na thu gen khin kaite pha zo ci-in ah hai om mingming lel leng, ka Pasian hong piak talent a dangte metbawl kei leng, talent metbawl lo pa banga thusit ngah ding ka hih cianga, tua in ah ka khangno lai-a ken bang teng Topa ding sem thei, Pasian in bang sem dingin hong deih hiam ci kan un, hai om kei un. Ka khangno lai-in Pasian in kei bang teng hong zang thei, tua ken kan kai ve. Mission nasep khawng zong ka hat lai hi-in ah, ka sung khawng zong a dam lai ahih cianga, a khut uh a nin mahmah tawh buhsi khawng lomin hong bak un, va ne kei mawk leng lah amau ngeina hoih lo ahih cianga ne lel kai ve. Tu bang hileh lo di veng. Khangno lai cidam hong kipia bangbang zong ne zo. Tua ciangin hai om mawk kei un. Halleluiah. Pasian a dinga na kizat theihna bangteng om, bangteng talent nei, na sep theih bang om, tua pen kan unla, Topan bang deih hiam cih pen kan un, bang sem ding hong deih hiam kan un. Hun pen pai mengmeng. Sia Mangpu, Phualpi AG te assistant pastor pa hong nusia in ah, nunga ka nupa uh a, a zi le a tate kiangah va hawh kai ve ua, thu va ngetsak. Bang tawh hehnem ka hiam cih leh hun nawh pai dan a tapa kiangah patau vet ken. Tagah hun pen a nak tom lua hi in ah, kei bang tun a tagah nuam a thumthum hi ing ka va cih leh thangah bilbel uh ai ve. A tagah khawng i thuak laitaka i ut loh hanga kum manlang luai ciang paito tun a kitek hi mawk in ah, a tagah kik i leng pen a kinaupang khingkheng ding hi in, i sep nop tam peuhmah in ah a kikhang kik ding cia tun tagah nuam a kitau kei hi zaw ai ve. Hun pen a pai mengmeng. Na kum pen na theih loh kala hong tamtam ding. Pasal nei dingte zong nei unla, zi nei dingte zong na neih mengmeng kei uh leh, tal khawng a kolh velval khitte nunga khel lem nawn lo. Sumuan. Thangta zong maw? A mai-a teng. Oh. Hun pen nawh pai mahmah mawk ahih cianga nang tungah Pasian in kivakna bangteng hong pia a, sum le pai tawh na sep theih ding bangteng om a, na siamna tawh na sep theih ding bangteng om a, na khitui tawh na sep theih ding bangteng om. Na kampau, Mali pau na theihna, Mangpau na theihna, Kawlpau na theihna tawh na sep theih ding, mi na huh theih ding bangteng om. Tuate pen na kan mengmeng kei leh hun nawh pai hi. Hai om mawk kei un. Tuni bang vai nei, hai vai lo ngal nei kei ngei peuh ci mawk. Topan bang deih cih ka na talente metsak a, khangno lai-in na tampi a sem dingin Topan thupha hong pia hen. Khangno zong kisam ahi ve. Kei ka khangno hun pen Topa dinga tampi lapkha ka hih cianga ka lungdam mahmah hi ve. Tua kipan dih leng ka zawhsa teng ngap nawn ngiat lo. Ko hun lai-in ah Tonzanga crusade bawl ding kei Kawlpi pan mawtaw tawh Tedim ciang paito. Tedim pana Tonzang pai nading mawtaw om lo ahi ve tua lai-a. RTC pen kha khat teh tua zah vei cih khawng a pai lel bek hi in ah. Tua cianga Tonzanga crusade bawl ding pen Tedim pana Tonzang kikal khe tawh pai mawk ka hi ve vua. Ute naute, khangno ih cianga kihat mahmah lel. Halleluiah. Pai crusade bawl khe tawh. Tau lengah crusade bawl. Dalkhai ten kum thak hun khen hong nak ngaih lo mahmah ih cianga hong pai phei in ah ka teamte a tamzaw le ka zi la tua tawh ciah uh. A tau lengten hong phal lo ahih cianga ko pasal hat teng le kei cian. A nitakte tau lengah kikhawm phot. Nai 9 ciang. Tha hat mahmah lai cia thu gen tha ngah. Sia Biak Lian om thei luai cianga hong pai a mai-ah hong bung. Ka liangko a tuang uh ci mawk ahih cianga, tua pa tawh kithuah pen a meng vive hi pian in ah. Man lo phamawh cia kei zong a liangko a tuang suk. Ken maihtawi, ken thu gen. A kam kei a kizang, a khe ama a kizang. Aman a mipi a naih nopna lamlamah amah na pai. Ken a luzang pana ka gen nopnop gen. Tua zong thu lamdangpi khat. Tau leng pan Dalkhai tai 7 val pen zana thugen dinga tai tenten ka hi ve. No khua hi mate bawi. Tua khawngin neu lai mai thei in na hi ve kua. A pa in ah a pianthak kamtuam a ngah ni a nak lungdam luai cianga amau khuataw hi in khuakhung lama khat in a kha taih pha mahmah khat in ah deihtaka hih i khuang pai gospel-te pen dawi hi ci-in teci ka pang hi a cih leh amau in khuataw lam hi in ah kitel zak luai cianga aw sang khempeuh tua hun lai-ah amen a kipia hi in a inn pan uh ah amen na ci ziahziah. Tau leng le Dalkhai tai 7 zan kum thak hun khen zang dinga khe tawh pai hi mawk hi zan kima. Halleluiah. CNF te le galkapte kikapkap lai hi in ah ko pen kuamah nung na kap lo. Ko nunga tau lengte a zan pai khat lampi a kap lum uh hi ve. Pasian in hong kem. Ka tun lianteh kei bel ka sei dei hanga numeite tawh ka lamkhop lam pen mu ngei lo ding na hi ve ua. Kei pen a tua ma lam mi a kikhak luat le tutna tungah kah to in ah tua taka ka hat lai-a zong tutna tung pana a tuam lam den hi in ah numeite tawh kisawhkha lo. Tua ni-a pen biakinn sung ka lut phei lian le kha kibuai mawk ahi ve. Mi sopah ziah lian. Pulpit ah a tung phet pen. Tua le Topan hiten pen kei hong ngai lua hi ci. Mipum in om leng hiten pen kei hong kawi ding, hong nam ding uh hi. A hiang kei pen mipum tawh hong pai thei lo ka hih ciangin ah kei tangin tuaksuk in ci. Numeite lawnkhak ding a ut pha lo pawl hi vial ka hih ciang. Topan tuaksuk a hong sawl ahih ciang tua mi a sei dei ziahziah lakah pulpit pan ka tuahsuk le bel khatvei bek leisik kha tua cianga hong dom hong lawn uh hi lai ahi ve. Tua nupi honten, Topa, hong khahsuahsak ken cih bekin i kiatsuk lamte kesuak leng baih lo dei ciang a. Tua pen amau thusuak ngah. Siapa pen tuna Pasian in ah sen khat lamto ding hi ci-in ah. Tua zawh kum khat kum nihte Australia mangkangte laka crusade va bawl pen mah ka hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Khangno lai ka hih mana Topan kei banga hong zang nuam cih a hun lapa thei kha ka hih cianga zan tai 7 gih zana hun zang dia ni khat thu a hun zang dia pai. Tun Pasian in bang hehpih hiam cih leh leitung khuapi tuamtuamte hong puak in ah, a gentehna in Australia bangah zingsang lam Melbourne Zomi pawlpi ah thu gen. Nipi ni a nitak kikhop Sydney a khuapi khat pen uh a zang dia vanleng tawh liang leng ciaiciai in ah a nitak pen tua takah va kikhawm. Ka khe tawh Topan hong thalawhsak teng pen ka hat nawn loh teh vanleng tawh a tua dan hong tangtungsak ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin Topan nang bang hong deih, na khangno lai-a na hih mengmeng kei leh i khangham teh i hih zawh nawn loh ding thu tam mahmah ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah khangno hatna mah i ci zong dam, i tha zong hat leh i lung zong duai ahi ve. Zukhamte khawng sa veipi kihopih zo ahi ve. I tha hat nawn lo in ngap khol lo in i lupnop khawng a hong ciakpihpih ciang uh a na ciah mai uh kici nuam ta hi ve tun bel. Nidang hi leh bel kizanahpih zo hi. Tuitumte khat bang kikhop mante ka zi nuang hawh thu ka ngetsaksak uh leh la kikhel thei mahmah lo. Ahih ciang ka thangpi un vei lo ta ahih ciang ngawngkawi in pasal a ianga hong kapkhia ta hi ve ka lawmpa uh. Ko la vei lua kisa kap kei pen a tua zukham pan a zukham kawm mah lawm aw. A zukham lua bek hing hin a si hi sam keng ka hun nai kei sam. A zukham lua bek hing, hing lai sam ing, kap nai kei uh, hing lai sam ing ci kei. A misi kah dan hang tuat le laih cia. I hat lai ahih cianga kizo tua ahih manin na pa lai ni Topan bang sem ding hong deih hiam cih kan dingin hai om mawk lo ding. Halleluiah. Mi thu teng bekbek Facebook toktok a na hun beisak lo ding. Facebook ah mi thu bekbek na et leh nang thu pen min na en kha lo ding. Pasian thu bekbek na et et leh nang thu pen Facebook pan, internet a tuamtuam pan min gen ding, na en ding. Halleluiah. Tua ding Topan thupha pia hen. Mate lian 7 a neu 21. Kei kiangah Topa, Topa aw hong ci mi khempeuh vantung ki-ukna sungah lut kim lo ding uh a, vantungah a om ka Pa deih bangin a gamtate bek lut ding hi. Topan deih hi. I thulu sungah hi zong thupi mahmah hi. Topa, Topa a ci thei khempeuh, praise and worship bawl a diangah a lam thei khempeuh vangam tung pah ding ci lo. Ka Pa deihna bangin a gamtate bek lut ding ahih ciangin ci mawk ahih manin ah, kei ka piangthak taktak hiam cih mah kisit tiltel a, i kha dinmun bang hiam cih hoihtaka kisit dingin Topan thupha pia hen. Korin laikhak nihna lian 8 a neu 5. Hih bangah a gamtatna uh kote lametna sangin sang zaw pek hi. Amaute pen Topa tungah kipia masa uh a, tua ciangin Pasian deihna bangin kote tungah zong a hong kipia uh hi. Halleluiah. Paul in Pasian tung bek a kipia ci lo. Pasian deihna tawh kituakin Pasian nasemte tungah piangthakte hong kipia uh hi. Topan a deih pen tua na hi ahi ve. Halleluiah. Nambat khatna Topa tungah kipia ding. Nambat nihna Pasian nasemte tungah kipia ding. Siate langpan kei ding khawngah kizo pongmawk lo ding. Tua ka cih giap le pau thei het kei ei peuh ci pongmawk. A tua khawng tawh gongzu mawkmawk lo ding. Tua khawng kisak theihna hong hi lo. Pasian deihna bangin kote Pasian nasemte tungah zong hong kipia uh hi. Pasian deihna pen tua hi ci mawk ahi ve. I siate, i tuucingte, i pastorte tungah kipia ngiat ding, langpan loh ding. Halleluiah. Ei mahmah amau zat theih dinga kipia ding, i sumte zong pia ding, i neihsate zong pia ding, i hun zong pia ding, i itna zong pia ding. Tua pen Pasian deih hi ci. Pasian deih bangin ko tungah zong hong kipia uh hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni takin teci pang khin zo lo ding. Pasian a itna tawh Pasian hanga kei tungah hong kipia mi tampi zong teci pan khit zawh loh ding thupha ngah uh hi. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, tua ahih manin ah na sia ciat uh leh Pasian nasem ciat peuhmah a langpang nam hi lo ding ah, amau a dinga a kipia nam hi ding. Halleluiah. Kum thak teh delegate tu tek dih ve uh cin. Tukum sia khasum khangsak ni ei, a ci lamah pang ding. Kei delegate Emmanuel ah thangtate zong a khangno cil lai uh. A khangno cil lai uh. Thei ding uh ahi ve. Delegate ka kah nak leh sia khasum khan nading gen bek a kah ka hi ve. I siate khasum khangsak ding. Tua bekbek gen a kei kah den. Ken bang hamphatna ngah? Kum sima Pasian in kei budget hong khangsak mawk ahi ve. Ka pawlpite hong piak hi peuhmah lo, ken ka pawlpi pan bangmah sumsanna nei ngiat lo. Ka gennate hong piak hi lo. A lampi dang pan Pasian in ka siate, ka tuucingte khasum khan nading bekbek sutuan den ka hih cianga kei budget pen Pasian in hong khangsak ahi ve. Halleluiah. Pasian nasemte tungah ei pen kipia ding. Pasian in na innkuan budget hong khangsak ding, tua pen Lai Siangtho in Topa deih hi ci ngiat ahi ve. Pasian deihna bangin kote tungah zong hong kipia uh hi. Zomite pen Jesu tung bekah kipia nuam in, Jesu nasemte tungah kipia nuam pha lo mawk i ve. Ei zahnak zenah nasemte in zong kha khat ah tua zah i san lohpi peuh ci zukzuk mawk in ah. Pasian deihna pen tua hi lo ci Paul in ah Korinte kiangah. Pasian nasemte tungah zong kipia ding. Pasian nasemte a langpang lo dingin Topa'n thupha hong pia hen. Halleluiah. Halleluiah. Ai leute naute, tuni-in ah i Lai Siangtho simna tun pai ding hi hang. Tua teng pen a leihbelh. Leihbelh cih bang na thei uh na? Thei. Leihbelh i khiatna gen phot ding. Zu sanga ka kah lai-a ka theih hi in ah. Khangham teng bekin theih ding, leihbelh. Leihbelh i cih pen Zozu a kinek cianga zubelpi a, zu nek dan zong tuhun bang hileh tentan nasia taka kipiak kul ahi. Tua belmaipi khat zu tui a kinih hi in ah, peng kisiatin tua tawh kitep. Tua pen mi khat in a tawh dong tep cih bang lo, zu nek dan zong tentan kul ahi ve. A pam ah hai khat kikoih pah lilek in ah tepsuk tawm a kante tua a hai a tui nih. Hai a tui a bei lian leh zu kileihna a dim lian, a kituak lian dinga kam khat a tepsuk khit teh a hai a laih in ah, a hai a tui a bei lian leh a zu dim kik lian. Tua hileh ama nek pen hai khat, khangluite na hai lo ahi ve. Tua dan amau teh in ah zu tua banga kine. Zuphungpa, Kana khua mopawi ah i Lai Siangtho a pai ve. Zuphungpa in ah lamdang a sa hi a cih tua. Zuphungpa i cih pa pen a zuhawm a om hi in ah. Tua pan pen mi khat khatte a nek ngaih deuh om ahih cianga, tua pen ama khuaitan hai khat tep khin napi in ah a tui suah kik mawk in hai khat a koihsak kik pen leihbelh kici ahi ve. Ama khuaitan hi nawn lo. A nek ngaih a it mana a sun beh. Tua cianga lano thugen ding kim lai tua teng kong gen pen leihbelh, itna leihbelh a ngah a nai ve ua. Na kiangah ciah na hup inla, lungdam ei lawm, tuni Topa leihbelh nangawn hong pia ei, na ci uh. Na kiangah ciah. Halleluiah. Ai le te naute, Jesu leitungah kum 3 val hong vak in ah, mihing ta ding nasem dingin hong pai napi in, kuaman Jesu tuni-in pahtawi dih ni a cih mahmah om loin, ama kiang pana 5000, 4000 khawngte a lomlom a an kivak ahih ciangin, Jesu kiang pana ngah ding bekbek, ngah ding bekbek lamen in mite om in, a thungetna uh zong ngah ding bekbek, ngah ding bekbek ahih ciangin, a tawptawp teh a vaihawm dingte in a hawm loh ciangin, Jesu amah kipahtawi nang pen amah le amah in ah vaihawm hi. Halleluiah. Jesu kipahtawi hun ding a tun nak leh, mihingte in a khaktan zong a kikhaktan zo lo hi leuleu. A hun khatte aman vaihawm. I Zogam ah zong kha kinial mahmah kum tampi tak. Ahi hanga Jesu in tua kipahtawi hun cing a sak takteh, aman vaihawm ahih ciang kinial zo nawn lo. Halleluiah. Mai-ah khua va pai unla, lapita lano khau kikhih mun uh teh, a khau sut unla hong kai un. Mi khatpeuh in bang dia kai hong cih leh, Topa in deih, tua bek tawh dawng un. Khristiante i kammal zat ding. Halleluiah. Halleluiah. Na khat peuhpeuh Topa deihna hi cici thei leng i tawldam mahmah. Van a gik pen zong Topa in deih hi na cih theih leh na tawldam. Halleluiah. Aw, na lawhcinna penpen zong aw, hih Topa deih hi a, Topa hang hi a ci lehteh kisa thei ngei lo ding, pahtak huai den ding. Halleluiah. Ute naute, tuni-in ka gen nop in ah, tua lano hong kikai in, lano tungah puan kiphah in ah, tua tungah Jesu tuang hi. Halleluiah. A photphot in tua puan neite hampha sa hi. Jesu tuanna la le Jesu kikala a kiphah ding puan a phalte hampha ahih manin Paulu in amau ko Pasian deihna bangin Pasian nasemte tungah zong hong kipia hi a cih pen lano tunga a kiphah puan, Pasian nasempa le Jesu kikala a kidap ding puan. Na siate, na puan leisakte khawng, a khasum na piakte, van na leisakte, thupha na paihte khempeuh pen Pasian nasempa le Jesu in ah a zatkhop hi. A taktakin la pen puan kikhuh kei le zong phamawh khol lo zawnah Jesu pen a kilawm ding thupi ahih cianga tua la nin leivuipi tunga Jesu lawmlawm tuansak ding ci ahih cianga puan khat kikhuh sukin tua tungah Jesu tuang. Na siate uh, Pasian mi zatte pen a tungah Jesu a tuang, Jesu zatte ahih cianga puan khuh ding. Amau a na muh leh haza ding, aina. A la a muh leh kuan puan khuh nuam ding. Hih la, la hi zang bang nopmawh ni nin teh cia, a tunga bangsate nangawn kikaikhia kik dih ve. A khuhte in bang hanga khuh? A la en lo zawna tua la tungah a tuang ding pa tuansuk nading a ettak ciang uh a, a tuang ding pa zahtak thupi sa uh ahih cianga a tuanna pa tungah puan kikhuh ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah na Pasian nasemte uh, na siate uh pen leitung mi khat dana mu lo ding. Jesu tuanna ding hi mawk ahih ciang Jesu na itna zahzah amau tungah thupha bawl ding. Paulu in tua pen Pasian deihna hi ci i gensa hi. Halleluiah. Tua dingin Topa in thupha hong pia hen. Ahih leh tua lano sinna i het loh tungah Jesu hong tuan ciangin Jesu tungah pen itna nak dim lua mahmah ahih cianga ei khawng tuang lehang hong lawnkhia dih ven. Kei bang lawi cing, sakol cing, bawng cing a kum li a om hi-in ah ka papite na ganhing thu thei mahmah ka hi ve. Ka khutguh bang a kitan ahi ve. Zong lau mengmeng lo ka hih cianga lawino nakpi taka taisak nuamin a pite paisaksak in ah mual a khupte lawino pen a bil a len khawlsak. A pite hua mual a khup dong paisak. Tua pen dente a pite delh a nak tai lo ding a tua tungah tuang nuam hi lel ka hi ve. A bil a len tinten mual khumsak. Tua pana lengto a tung ka tun lian le Hamzen a tai. Tua tawh taitai in a Cikha khuanaw lutna a buanlak khat pen a lawite sikna thuk luatan a kahtohna pen a kho sang luai cianga amah a lawi no lai a khe sau nai luai cia tuang kahtoh tak cianga a golte tunga tuan bang lo mawkin amah neu lai cia ai ci vengvang khatang lengto mawk ai cia ka let dium lun thalkiatin tua a buanlaka sing kiphahte tungtu ina ka khutguh khat bang a kitan ai ve. Gancin zong expert kai ve. Tua mana hiah singlamteh phungah sakol cingpa a khuk din kiukeu ai ve. Ka kawnggak zong a khiatna nei hi na. A mawngmawng na sak khak uh le. Hiah singlamteh phungah a sakol hiah amah hiah khuk din kiukeu. Ahi tua pai nak le ama tangthu a gengen hi tai. Gan note pen a le mahmah ai ve lawmte. Ei khawng va tuang leng hong vik khia mang ding ai ve. Ahi hangin a le mahmah a kisinna a het lote tungah Jesu a tuante zual hi ci mawk ai ve. A kihilh zo kei lo na tate, na pasal, na zi, a ki-uklah keite tungah Jesu hong tuang leh kam 10,000 na gen sanga nitak khat khitui tak keuhkeuh a Pa aw cia a kah ziau pen a khantawn a dinga kimang zaw ai ve. Inn a tun cianga nang kiang thum di lai ve. U aw, tun zo lo hi ve. A beisa a cihte nang bang pha zo, pha zo, biakinn sung pekah kong maisaksa hi na ci di lai na hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Ei, a kisin nai lo la tungah Jesu a tuante a taigawpa ci lo mawk ai ve. Zual hi. Jesu sungah itna dim ahih cianga a sukkhak peuhpeuh zual hi mawk ai ve. Halleluiah. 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 Mi sukha le zong mi kikhel. Ganhing sukha le zong ganhing kikhel. Sing a sukkhakte zong sing kikhel ai ve. Ia, i singlamtehte khawng pen a dang, nidangin amau hih banga inn hoih sung a ngah ngiat lo. Singlamteh pen tedan a kipiate bek i zat hi na, nidanga inn sung khawnga koih cih gen thatah a min hong kigen khak ding zong a kinak lau lua. Singlamteh cih thu khat na tate tunga kigen le bel tedan kipia cih nai tai ve. Tua cianga singlamteh peuhmah pen mite in inn a suanga ia kawng khawnga koih cih gen thatah suaikhi khawnga awk cih bang peuhmah pen nidangin ah mi in a deih ngiat lo, a kilipkhap, a kimudah penpen, a kideih lo penpen ahi ve. Ahi hang Jesu itna lian lua mahmah ih cia tua singlamteh le Jesu hong kisukkhak teh sing nangawn a ithuai mahmah sing suak mawk in ah. Halleluiah. Jesu in a sukkhak ma-a mi khempeuh in a muhdah singlamteh pen Pasian Tapa sisan hong ban a kipan a kingai penpen singlamteh cidamna lam nasem khempeuhte tazeih suak, suai tawh kibawl mihau tata ngawng tungah kikoih. Bang hangin? A kimudah penpen singlamteh nangawn Jesu in a sukkhak teh a ki-it penpen singlamteh suak hi. A kinawlkhin penpen na nuntakna Jesu in hong sukkhak teh a ithuai penpen, mi it penpen ding hong bawl ding mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Keima nuntakna zong tua bangmah hi, ute naute, a kingai lo penpen, a muh thatah huai penpen nuntakna a neipa hi. Mizo gam hiang munah crusade bawl dia va pai. Lamet lohpi a nupi la khat hong kimeihset mawk. Cia, nia nen kai ve nei theina ci seisai. Summuante pau. Kimuh loh sawt lo peuhmah ih cianga kum 40 val hi mawk ai cia. Aw, ci thei lian pak lo. Nia nen kai ve le, suangzang ah ci mawk, ta theih vang lakte, lim theih lua kai cia gen ding pak om lo cia. Mihing, na zum an nang hong balai ngei va ci kha sese. Theih vang lakte lim theih lua. Nunga Kuta Ramansara lamah crusade ka va bawl le, A mi khat hong meisiat uh le nak theih lo kha ka cia, na nu tawh zu ne khawm ung va ci kha zizi. A ithuai lo penpen nuntakna tungah Jesu hong tuan tak ciangin, halleluiah, halleluiah. Mi it langdo khup khat ahi dingin ka tunga tuangpan ka nuntakna hong lai hi. Sing ahi lel nangawn Jesu in a sukkhak takteh manpha ahi mawk leh nuntakna a nei nang tungah Jesu hong tuan ciangin manpha mahmah ding mawk ahi ve. Halleluiah, halleluiah. Man hi ute naute. Lano tungah Jesu hong tuangin ah hong zualin ah pai hi. Thupi ka sak mahmah pen mipite in a puante uh leilakah na phah, nisuhiangte, sawlpangte na phah, a neih bangbang uh sungkhia zihziah hi. Bang hangin? Jesu nak zahtak lo mahmah uh ahih manin ah Jesu a itna zahzah uh a neihsate uh piakhia in ah tua lampi ah na phah uh hi. Ahi hangin Jesu ama khe tawh pai lo mawk in ah lano tungah tuang ahih manin, Jesu a tuan thaman in ah lano in Jesu adinga kikhenkhia khempeuh aman ngah kha, khansa kha mawk ahi ve. A taktakah lano pai nanga puan kiphah hi loin Jesu pai nanga kiphah hi. Ahi hangin a tunga pa kumkhia lo mawk, tua a tuannate nusia ngei lo. Halleluiah. Ka kiangah hong paite hawlkhia ngei kei ning. Nuntakna tui a dawnte a dangtak kik nawn lo ding. Na tungah Jesu hong tuan phot leh, pianthakna nuntakna tui hong dawnsak phot leh tan kik pia nawn lo cih bang om lo. A dangtak ngei nawn lo ding. Amah khan pia. Ka kiangah hong paite hawlkhia lo ding. Amah khan pia. Na tungah Jesu taikhia nuam lo mawk ahih cianga Jesu tuanna mi khat na hih nak leh Jesu a ki-itna zahzah a a kiphah puan tungah nuntakna a nuamzaw ah na pai ding. Halleluiah. Leitung nate tawh gen nai kei ni. Jesu na tungah hong tuan tak ciangin ah na lampi Jesu in laih hi photphot ahi. Bang hang hiam cih leh lai i cih pen leivui lak suanghum laka a pai lel dinga kizang, sehnel gamah van pua dinga a kizang lel lai hi in ah amah pen tua taka pai ding hi. Ama ngeina hi. Ahi hang Jesu a tungah tuan manin tua lai a paizia khempeuh laihsak hi. A lampi ding Jesu in a puahphatsak hi. Cikmah a la ganhing khat hihna tawh a sikkhak ngei loh puan kiphah tungah tua la pen pai mawk hi. Ganhing kim lai mihingte nuntak nopna zia khat aman khansa hithiat kha hi. Pasian Kha na sungah om a, Jesu nang sungah hong om a, Jesu nang tungah hong tuan tak cianga leitung mi kim lai in vantung nopna a kikhansa ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Den khawng a i sei ding, i lam ziahziah, i zawn i ngau, i nat i sat, i guallelhna khempeuh mangngilh a, i dian i lam ziahziah theihnate pen dah le kahna, gentheih liangvaih a om lohna vantunga kizang ding hi in ah, na tungah Jesu hong tuan cianga ganhing kim lai in mihing nuntakna a khansa mah banga mihing kim lai in vantung mite nuntakna a khansa dia Pasian in ah i sei deih ziahziahte a tua ciang koih hi mawk ahi. Halleluiah. Halleluiah. Jesu tawh na kizop det nak leh mihing na hi hangin vanmi khat bangin nungta ding. Tua dingin Topa'n thupha hong pia hen. Ute naute, Jesu Jerusalem ah hong lut tak ciangin ah mite in ah nisuhiangte, a lo panun sawlpangte hong paipih in ah Jesu pai nadinga phah in, Jesu pahtawi in ah man hi. Nang zong kei zong a taktakin Pasian in Jesu pahtawi nading nisuhiang no khat banga hong vik veuhveuh manin mi lakah a kidawk kiaukiau bek hi ve. Halleluiah. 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 nisuh hiang veve Jesu pahtawi nadinga a kilo khate a hampha hi a, sawlpang veve Jesu sik dinga a kilo khate a hampha hi a, puan veve mi silh, damiahte silh, numei kizuakte silh khawng sangin, mi thatte silh khawng sang Jesu sik dinga a kiphah puan pen a hampha zaw hi. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, Jesu lano tungah tuangin ah, lano in ah Jesu pua hi. Mipite in Hosanna ci-in ah Pasian min phat uh hi. Tua phatna sungah a kammal zat khat un ka lungsim hong sukha hi. David suan Jesu in pahtawina ngah ta hen. Jesu kipahtawi ding kim lai David min kilo dihdih mawk hi. Bang hangin David i cih pa pen a tangthu ah en lehang, mi zi tawh zong mawh, mi zong that, tualthah mawhna zong khiat, mi tawh mawhna zong khiat. Ahi hangin a lungsim khempeuh tamzanin Pasian tungah amah kipia. Halleluiah. Aw, kei mi zi tawh mawh ka hih manin ah Nathan mai-ah kei ka sih ding kilawm hi, ka mawhna hangin ka sih ding kilawm hi, za a za a si dingin kipia mawk ka hih manin tua kammal a kamah a pusuah khit phetin Pasian in thuk kik pai ve. Na si kei ding hi ci mawk ahi. Mawhna kisik lote Pasian in a thah hangin, oi, kei mawh ing ei, ka sih ding kilawm ei ci-a a lungsim khempeuh tawh a kisik pa pen na mawhna kikoihkhia ci lel mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Pasian a phat tak ciangin thukham singkuang a kiangah tunteh a patna saihat hial puan khat silh ci Lai Siangtho in. Topa phatteh nak dian lua dan ahi ve. A zi Mikhael in a et takteh na guak tang, na tang guak in ah na lam hi ci mawk ahi teh tua a pat cil a silh saihat hial puan sanpi pen tolhkhia dan hi tuak mawk ahi ve. Tha ngah luai ciau sei dei in ah guak lam dong a a thaneih zah tawh Topa a phat hi ci. A khua galte na simin a zi a ta khempeuh a kilakteh khamangthang a veivang lakte lah a thabei dongin a kap hi ci leuleu. Topa phat vang lakte lah a thaneih zah a khempeuh. Khamangthang a veivang lakte lah a thabei dongin a khempeuh. Tua pa hangin mawhna leitung mit tawh en leng mi mawhpa hi lel, mi zi nangawn a suhpa hi napi-in, a zatlan hoih het lo napi-in a lungtang kitamzan Pasian in tua thupi sa lua ahih manin ah Jesu lano tung tuangah a pai laitakin David suan Jesu kici mawk ahi ve. Halleluiah. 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 Nang zong a beisa in mawhna tawh kidim kei mi khat na hi hang, a tamzan lungtang tawh Topa bia, Pa hong ciang cia a kitamzan lungtang tawh i Pa kiangah nong ciah leh. Halleluiah. Hei, Jesu a pai hi mawk na hih manin. Halleluiah. Halleluiah. Nang sung panah a suakkhia Jesu mite in pahtawi ding. Bang hangin? Koi hong koici suah ding nang sung pan Jesu? Meigong tagahte na it na hehpihna, Topa gam a dingin na piak zawh ding a kilawmsang nangawnin na piakna, Paulu cih bangin aina. Hei, maisak zawh ding a kilawm lo thu khat na maisaknate pen nang sung pan Jesu a suahna hi. Halleluiah. David suan Jesu aw a kicih bangin nangma kiang pana zong Jesu a suak thei lai hi. Halleluiah. Tua dingin Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Ai le ute naute, tua lano pen mite in Hosanna, Hosanna cia a ot ziahziah teh lam a paipai Jesu a pua hi in a tavuan lian mahmah hi ve. Jesu nei piangthak cih pen mi tampi in Jesu a muh nanga Jesu a pua na hi ve. Lano pen a kun kheukheu ding kisam mawk ahi ve. A gawlsau zeuhzauh nam ahih cianga sakol nam la namte pen a kun kul amah. La nak kun tetek le a nunga puakpa min mu tetek. Hosanna khawng a kitam cihteh dakto pipauh mawk le a nunga Jesu maitang pen ama mukzawl peupau in liah diai cianga kuaman Jesu ama tung pan mu lo ding. Amah a pai nang limtaka ena a nak kun zawh semsem le a puak Jesu mi tamin mu tektek ding, mi tamin pahtawi tektek ding mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Pasian nasemte, piangthak Pasian tanu tapate, Ei i kiniamkhiat zawh semsem leh, i lu i niamsak semsem leh, i puak Jesu mi in mu semsem ding. Aina. Kei zong kihta ka nei tuan lo hing khawng ci lo ding Sia Kap Tawng. Khat veivei a dak tawh huai mahmah mai ve. Ti kha ka lawmpa Pau Khen Mung. UPC bang suakin tawlkhat hong sei dei ke. I zong dam zong ko laih cia. Khatvei khuapi tangvalten phinphin aih cia he mu. Ka Jesu koih khiang tum pai ziau ding kai maw ci maw. Late pawl pen amau ngawng sau in ah, a mai zong a sau peupau nam hi in ah, zanto kha peuhmah le a nunga pa maitang a liahlian ding hi in. Tua ahih manin Jesu a pua Pasian tate eite pen thunuai lut semsem ding. I puakpa Jesu a minthang semsem ding. Halleluiah. Limtakah i pai nang en semsem hi cia, nungtolh, minsia, mindai, numei tawh dai, sum le pai-a dai, kiphasak gilo a dai cih a om loh nadingin na pai nading lampi en a na kunsuk semsem le na lam pai dan man tektek ding. Na nunga pa la mi tamin mu tektek ding na puakpa. Halleluiah. Mi nak tam lo mahmah ih ciangah Jesu a kipahtawi ziahziah hi in ah, tua Jesu a pua la nu pen mite in suakta taka Jesu a phat theih nanga lam pai a kidop kul ahi ve. A pai nang limtaka et kul ahi ve. Jesu pua pai kawmin a naih lote khawng pek ziauziau mawk le bangci mawk. A Jesu phatten na luai na khawl phot dih vo ci kei dih ve. Bangci mawk ding. Jesu a pua la no pen mi honpi laka pai hi mawk ahih cianga a nawkkha bia lam kul. Aina, Zomi nupite bang thum le li takam khak leh a lawn khak tek keu le lungkim lo dih lai. Hosana cia a vat bek tawh a lungkim lo ding, a lu tektek lawng nuam dih lai ahih tak ciang kah lei dawh zena Jesu lu ahi cih nuam lai dih ve. Zomite bang bangzah hiam khat ham khak leh aina. Tua cia Jesu a kipakta luai mawk, a khemong bek ka zawt khak le ci khawng om dih mawk ahi ve. Naupangte khawng a Jesu hi dah minthang a koi mahmah hi a cia, a la i nuai pana en kikheuh khawng zong om dih mawk ahi ve. Tua teng a tuat khak loh nading pen kidawm taka Jesu a phat nuam khempeuh a phat theih nading, mi khezang ka sik kha hiam cih bel a limet kul, mi khukbuk ka pek kha hiam cih pen a et kul ahi ve. Pastor pawl khat veivei mi khezang kisik thei pulpit a om pen baih lo ahi. Sermon khat kiging gige. I gen sawm lian leh i kifaihpih pian upapa hong lut lian. Sermon laih hi pah. Amah a sukha thei ding Lai Siangtho nawh zon mahmah. Mi khat ngimna tawh sermon i piak, mi khat eu nopna, mi khat nasak ding i deihna tawh sermon piakte pawl pen Jesu i puak kawma Jesu pahtawite khezang khawng tuatna ahi ve. Mi khatkhat tenah Jesu a phatten thang a sei dia kamtuam pau a halleluiah cih ke khawng pen dawi hi peuh cia pulpit khawng pana mawk ot sukte pawl zong mi khezang tuan bek hi loin a luzang tuan pawl ahi ve tuat. Miten Jesu a phat loh phamawh. Kuaman vai a hawm keh Jesu in amah le amah vaihawm ding hi lel ahi ve. Amah pawlpi sung khata Jesu in a sisana a lei mi vive hi mawk ahih ciang tuate pen Jesu in it mahmah hi ve. Tuate pen pianthakna ngah lo, Kha Siangtho nei lo a hell a tun ding pen Jesu in phal lo ahih cianga siate upate khawngin i khaktan nop hang tua teng Jesu in a it mana Jesu kipahtawi nading, crusade khat a pian nading lam khat Pasian in hong teitei ding mawk ahi ve. Halleluiah. Na puak Jesu mi tampi takte in a phat theih nadingin kha boxing omsak lo ding. Kha boxing zong na mai ve. 97 pawlin kei le Sia Mung ko lawm tamah evangelist workshop hong kipuak ahi ve. Khalkha ah ZBC ah i kipawl hon lai. Tua taka Pastor AV, Evangelist AV a lawhcing mahmah, a mi zong gol lua in ah, a sam sau in, a khamul sau in, Bin Laden tawh kinak bat lua. Ahih ciangah Bin Laden kizon lai hi in ah, Mandalay a a zinte kiangah tun leh a thaulan zite kiang kihek cih zong hi lo. A kiangah a mu naupangten TV ah Bin Laden na mu muai ciangah, ui, Bin Laden hong pai ci, ci, Mandalay a tua thang in, ama tunna lampi mi dim ci pai cia, thaulan ziten bang thu hiam a cih leh, a Mandalay a tenah Bin Laden hong pai na ci mawk a cia kiman. Tua ciangah thaulan ziten sit in ah, a matpongten lamah an sitset, a khua lamate khawng zong hausate phung a set ciangah, Kawlgam mi hi sitset a Kawlpau zong na thei ahih ciangah, tua ciangah na khamul le na sam met in, tua i keh tuah loh ding khat tuak ding hi teh ci-in ah, tua ding zong thu ka ngen ciang mah, mi gol lua khat e tua pa. Tua pa i ve kha boxing thu gen pen. Khua khat ah gospel ka pai le ci, khe pai mah hi in ah evangelist te pen. Gim lua ka hih ciangah gospel zin dang na nei un ah a phuaihpi khat. Tua siapa tena kikhawm in mi seidei lam ziahziah in, kei bel ka phei golh lua cia a kiu khat a tu ci. Lam zo lo ka hih ciang mi lam teng ka et et le. Tua a siapa evangelist pan pen deihtaka kikha lam a kiseidei ciangah sianu kawi in a kawi bek hi lo in a ang mengmeng mawk ci hi. Kei zong a siapa inntekpa kiangah pai pah. Sia, i siapa in lawmnu ang sawksawk hi lo maw, hoih na sak mah maw ka cih leh, hoih sa cih zong hi lo in a kha dan ciai cia pau ngam lo na hi kai ve ci-in a. Tua leh kei pau ngam ning ei, nang na maw ci-in a. Kei zong phei golhpi ding to a seidei kin hen, hei, he ce, he ce, ce ci-in a kikal a lut in, he ce, ce ka cih leh bangsak bang hang kidenna ci. Tua cia kei a kha dan hi lo in a, a kinei kai ciangah lam suak zo lo in a tu kik. Tua hong sei deidei un a, a tawpna cia hong kikawi, hong kisawk kik ci. Tua ciangah pen a kha dan kizang zo nawn lo in kei zong pai phei tingteng in a, siapa pangbuk va tum ci maw. A pang ka tup le tuk lau kei in a, hong tho to in hong na kheh lua. Bang nop mawng tum na hiam? Hong ci-in kei zong, sianu ang na sawksawk ve ka cih leh, Kha Siangtho in hong sawl hi ven. Hong ci cia kei zong Kha Siangtho in hong sawl ang tum kai ve ci ci. Kha boxing. Jesu a pua lano in mi tampi takten Jesu a pahtawi theih nadingin ah ama ngawng pen a niamsak kisam hi. Halleluiah. Nang na kiniamsak zawh zahzah, na pai nading lampi na et zahzah, Topa nasepna sungah minsia ngei lo ding, paubang ngei lo ding, bang hang hiam cih leh na lamtot ding limtakin ah en na hih manin. Na khuadak luat leh na thangahna zong om ding, na ngah lohna zong om ding, na kim na paam, na limet luat leh khat veivei Topa hong sap ahih lam khawng na mangngilh hun om thei. Mi tawh kisai-a nungta kisak a leng Pasian nasemte i thadah baih penpen ahi ve. I pawlpite khawng hong it a, mi in hong pahtak sung khawng mihing i ciah i tha lawm zaw deuh. Hong gensia vive khawng hong tu leh tuate mai-ah halleluiah khawng cih seisai i mawkmawk ding pen baih nawn lo ahi ve. Tua ciangah kim le kiang lam i khuadak khak leh thanemna hong tam lua. Kei Topa in hong sam a, Topa nasem hi. Jesu hong tuang ahih mana ka tavuan tawh kei a pai hi. Tua na theih lian nak leh na paina hong limtaka en lel ding. Halleluiah. Na tunga tuangpa a ki-itna zahzah itna thupha tungah na nuntak sung pai ding. Tua dingin a Topa in thupha hong pia hen. Tua mah ute naute, la neite ki-eng mahmah dingin um ing. Bang hangin Jerusalem khuapi sungah Jesu gualzo a a lutna a kizang la a nei kha, Jesu tuanna la a nei kha cih pen mi ut mahmah ding hi. Tua gan a kikaihsak lai-in bel supna nih lak pan khat bei, ahih kei thum lak pan khat bei, khat a sum hi limlim, kipaipih vingveng. Ahi hangin Jesu in a zatna a kimuhte bel la nei tampi tak bang kisik kei ding hi. Ka laisai, hih pheiphai a tuansak kei a, a talpi khat na muanhuai hi ven khawng ci pan ding hi. A hiang lap nawn lo. A hun laitaka Topa adinga kizatkhak, kipiakkhak, tua mah hamphatna lian pen hi. Halleluiah. Halleluiah. Na tate Topan ama gam nasep nanga a deih a, na tate a pianthak khak khawng a kihampha lua hi. Aina, ei, zi le tang don man lo phial lianga Topa na sem pawlpi tawh a buai kei na pasal. Music tawh a buai den kei taka praise and worship a hun pia a na a sem na pasalte khawng uh a manpha mahmah hi. Khat veivei innkuan ah i nasep tam lo leh i thupha kisimkhial thei mawkin biakinn nasep ahi hanga ei innkuan bekbek aituam sep ding hi sam ding ahi maw le cih khawng baih mahmah hi. Jesu tuanna khat na neih khak pen na lungkham lo ding mawk ahi ve. La neipan a muh zahzah angtang ding mawk ahi ve. Halleluiah. Mite in Jesu a nak phat semsem teh amah kei la kizang hi cina cia amah na angtang semsem ding hi. Halleluiah. Tua dingin a Topan thupha hong pia hen. I vekpi nading to in a thungetna khat tawh hun mansak leng.